watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, wangalizi watukufu wahe ze mbao mbali na mbali rikao patana harumwa eni kontsi yahatru inu hama tsi dje live ne za saya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Siku ya leo riwono aula riredjeilana ndasi na mheshimiwa Razida, ili ridje ripvirilie mbapvi ye masala ikao ngakomeyao yentsi ye makati yanu, rangu ndo mavu aminifu, ndo mavu mwelewano parihani hao harumwa ye mashama ya kisiasa ya opposition, hudja ye pvamruki ne nyendo itsungwa uremwa wana wa Komori haina usiku yahe maisha madziro, makati rilo nayo yanu, tabwa madji irenge nvuu, makati rilo nayo yanu, ko yadjo hambo mwenje, makati rilo nayo yanu, eka mndru abahatisha kilo ya sukari ngo irengo ha 200, au 250, au 300. Mwandza shonga wantsohole wa Onicor pvahe, eka humbahatisha, nguremo 203 Moroni, 2450 masafarini ho hata ngapvo wasubuti warwara daraja wahuzu 3 au 25. Mwananyasi Razida kutsi mdjeni ngo enshi Komori. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Makati rilo nayo yanu haina usiku rapvo hapva hwenda karibu na 2024, hwenda na décembre, hwenda na janvier na février, mezi miraru ikao iladhimu ze voti za udjuwa ye raisi wahe ntsi inu nane magouverneur wadjo kaudungana naye, ngapvatsungo pvenu haza nyumeni harumwa ye mashama ya siasa. Bahi kwa hunu mdji pvenu wamwamba ya ukaya nge ladhimu rende harumwa voti, sha hunu ezi zinga ngazitsotsoliwao harumwa ye mashama ya siasa liyo kinyume ne yezi ya ukana, wandru wa Razida, wandru wa Mzimba, wandru wa Mwinyi Baraka, wandru wa Djafar Abasi, wala matraître. Mana ramba karitsohenda harumwa voti no wamba ngwendao. Ahandani wananyuho wanu. Kao hata hapvaha ze ndrongoo zinu ngazizungula harumwa mahalani wendao. Reze conférence de presse, remionano waifanya omidjini hatru. Kwatsura ntsu mtsumuliza nesha ya ukana mwatrahi. Razida, kweli, ndrabo, e wananyuho wanu, ngodjo wadjibu dje? Handani, ngodjo karadhi mwana Mohamed. Niupveshele marahaba harumwa le suala ilo. Sha pvanu harumwa ubinadamu, mndru ladhimu yauzise. Ye ndola inu ika namnadje, iwaswili harumwa daraja hindri. Kaurenge mwana, haurenge mwana mshe waho. Humtsanganya na mdrume, yapvo ngapvo ndrongoo uzilindao. Utsidjo shangaya. Naam. Upande hangu handani handani ngolindo ukana e famiyi yahanyu yendjeze. C'est-à-dire mhundre wana na washe, au hundre wadjuhu, eka we nde mbaba. Yabidi ngorengo amana uinike mndru, yahushishiye, ye amana iyo ndrondro, namna ikao maudu wo hifa ngudjo lala tranquille. Yaani nde mwana, hau nde mwana mshe waho. Basi, ho mtsanganyiho uwo, nde itsongeza wandru wamba ukana wandru ngwaona ndola ndo yendjeze famiyi. Awandru udjuzisa. Esuala ndo adjuzisa pvo hindri. Wo mtsanganyiho unu ngulindwao na manufaa hindri? Basi eni ziko udjiri, ya udu wandru wako udjuzisa ze ndrongoo, ya ukana ula trahise ndrongoo fulani, hau kadja trahise ndrongoo fulani. Yapvo izo mi nakandza nambe hindri, ngamwandzo ndredjee harumwa le suala kaundo uluzisa. Nambe pvanu maarifa kadjanyisiwa sawa. Mnyezi Mungu kadjanyise maarifa sawa. Wo mwelewano wadje, uhana fasiri zindji. Eka tsi huono bo Ahmed, tsuhambia dje. Ngodjudjuwa hitarajamu he namna kaundo iliyo. She namna hangu nawe, yo nde tarajamu ya mwando uko huirumia. Udjo swamihi. Naam, naam, mon frère. Amwelewa, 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 amwelewa. Eka ngari mana uda mi nawe ngarisa harumwa umani. No huona tsuhambia dje, dje za barindi. Ile suala udjo kwa za barindi. Dje za barindi. Parce que ngarisa harumwa umani. Afasiri ya ukaya dje tsi ya wandzo mndru. Ketsi obligatoire makele ya wandzo mndru. Ok, ok. Eka mi mwandzani waho. Tsihuono tsuhambia dje, Ngudjo nambia ndjema tsabu salama. Eka rikana ahadi ya ndrongoo, ya uka iladhimu wende wazifanye. Zo mithali tsongo onesa harumwa kalima dzima. Naam, naam. Bo Ahmed, dje, basi uliwa nambia ndjema ngudjo namba haibwe razi. Bala sa tsende hula tsimono la, tsimono la, rifanya djau, rifanya djau, rifanya djau, rifanya djau. Naam. Ilo kalima dzima. Apvo nge uko hule, yo urenga he namna kaundo ya ankili yahe ipvimao bahi. Tsidjo shangaya. Ngamredjei ndrongoo. Ritsanganyiha sisi wasaya. Ntsuhamba ndo wandru wadjina. Mana ngapvo waka hudja après. Naam. Ritsanganyiha sisi wasaya. Rihundru wandru riwakaribisa harumwa le banda lahatru. Ok. Minhum nde UPDC. Harumwa ye candidature ya Mohamed Ali Soilihi. Tsishangaye, bapvo, ndrongoo zinu wandzo ndo zipvemise namna hazo. Basi yapvo ratsanganyiha, rihundru wandru riwakaribisa hondani hatru. Watsuka washashi. Minhum, Humedi Saidie. Saidie, oui. Rimkaribisa hata mwiso, rimwambia ukana nge ladhimu uritrende sisi. Hatrende harumwa ze voti, hadungana na Mohamed Ali Soilihi. Ha dzina lahe UPDC. Ya UPDC, oui. Wakati raka handa harumwa ze voti izo, ye pouvoir wakanayo ndasi UPDC. Ndaraka harumwa entsi. Ezadjiri pia ntsina wakati wa ulatsa ndo hamba ze ndrongoo zontsi pia zadjiri. Naam, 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 naam. Sha apvo rahenda harumwa eturu le bakia la pvili lahe ze voti izo. Rihundru famiyi nyindji wadja warangaria. Wapvuha harumwa mabavu mbali na mbali, parti mbali na mbali. Ntsuwa udonner ze détails ya eza pvira pvo tsena. Sha rangu siku iyo rikantsi harumwa mkontsi wambwawo upvwadzima hau mtsanganyiho wahe opposition. Alliance de l'opposition. Je dis bien alliance de l'opposition. Naam. Yapvo, he namna kaundo raka hwenda iyo, rika hwelewa ndrongoo zindji, rika udjitayarisha harumwa ndrongoo zindji. Sha kapvatsi pvahanu pvwadzima, raka hamba ukana, ngarandzao ritowe Assoumani, mana rikubaliana uka ila mandat yahahe ilo na maha mitsanu. Sha ngarendao ridjipréparer, ridjuangalie ye siasa kaundo yaendesao, ridjuone namna kauladhimu ricorriger. Emakati yala, emakati yayo. Naam, naam, c'est-à-dire 2016 apvo ridjao. Ngamwono ze habari. Yo nde mahala waona kana wakati wandru wadja wakantsi harumwa assises, sisi rende omwandoni. Sha pvo rahenda ndaraunda ka pvanu Assoumani, ye fikira eza assises hairenge hauwayi, rirenge ahadi ya uka ngaridjirudisao. Ridjirudisa. Ronese ntsongeza, kapvatsi wakati wa udonesa ze ndrongoo izo. Naam. Basi ye ntsongeza ye nkuu raka yonesa namba kana woyi isho ya hutadjiyao pvanu, tsi nde fikira ho wazee. Sha isho ya hutadjiyao hindri ngwandzo ya badiliye sharia, ya one namna kauladhimu ya djihentsi harumwa pouvoir inu. Landa mwenda harumwa ze assises. Apvo ndapvo wasa walo harumwa ze assises. Amono. Apvo rasa ramba ka ngaridjitowa ukartsu nda harumwa ze assises. Basi, hadja hafanya ze ndrongoo izo, wandru waone résultat. Yapvo yakaenda harumwa, apvo yasafanya harumwa assises. Ze fikira pia zatolwa harumwa assises iyo, ngamwambo ndrongoo takriban page 400, plus de 400 pages ya fikira zatolwa harumwa assises. Basi ye mbapvi yarengwa yarumilwa, kayidjatimizi hata robo ya page. Welewa robo ya page? Amono. Yo tsi nusu ya page, ndo mtsini mwa nusu ya page. Naam. Yaani, ndo uona ye révision constitutionnelle. Yapvo hadja itriya ondziani, Bahi dja rikantsi ritsanganyi haramba ukana, nge iladhimuo, yeze voti zinu, wandru watsende harumwa ze voti. Pvala karidja pora mba zi assises kazina ufanyishiha bo wa Komori, mtsudjuwa mba pvala ramba ndrabo. Ramba karitsuhenda, karidjenda. Ramba eze voti zinu, wa Komori watsende wavoti ye sharia shinu. Ba ye sharia ngisho shi. Wa Komori warishiliya, bo Ahmed. Amono ze habari. Wadjenda. Wahenda nukta mfukare harumwa 100. Yapvo inukta 93 kwadjenda harumwa omtsaguzi wo. Yo mithali ya uka wa Komori warishiliya. She sharia shirumilwa ondashi. Ndisho. Ndisho wisho. Ndisho wisho ni shila shatsungulwa ni wandru mfukare harumwa 100. Wakati rahadja rakantsi rihadisiyo ze ndrongoo zontsi piya. Baanda ya nyimani zandjiya à l'intérieur ya Asumani no wandru wahe, baanda yandisa ze trahison zahe, mana Asumani tsi mndru ko respecter miadi itsoka uyontsi. Yapvo wandru watrahilwa handani wambwa nde Juwa. Hau Sambi. Na Sambi nde Juwa nde Sambi. Sambi. Mana e Juwa kwadjaka wahenda wamshangiriya. Heni mbaka wenda ihwa kahandza. Sha le funvu le kula e Juwa, lo la Sambi. Wandru tsusho shangaya. Basi, ridja rikaribisa e Juwa, harumwa mkontsi wahe Alliance de l'opposition. Ridja rikaza dzina rambwao Union de l'opposition. Apvo rakaribisa e Juwa. Ngarendelea. Ye Union de l'opposition ila, ridja ramba ukana nge ladhimu ridjihudumu, harumwa ze voti zidjao, rende rahundre namna ya upveha candidat, ili ridjo udharibisha rimtowe Asumani harumwa ze voti zinu, ritowe ye sharia shahahe sha 2018, riredjeze e sharia sha 2020, 2001, ikao ndo sharia dhubak shahe ntsi inu, shaka hwendese ntsi inu harumwa ze ndzia za ladhimu. Yo nde niya raitriya handani. Retour à l'ordre constitutionnel. Sha baanda ya nde rikantsi, haina dhwamana yaka udjiona na mbaswiha, hatsuamba ngwandzo yake candidat. Ngwandzo yake candidat. Candidat, oui. Yende harumwa o président. Yapvo ridjitesha udzitsoni. Rende ridjihundru na makandida wanga, makandida mbesi pvala watsanu wakubaliwa, na wararu wazilwa, harumwa watsanu wakubaliwa ngohundro ukana rien que nde Juwa wiyo wakana wararu wahao, rikanda ratsahe makandida wandru wadjina wadje ritsanganyihe, ridungane harumwa mwendo mdzima. Mone mitingi raifanya place ya Ajao. Ah, resheleao e tarehi. Mwesheleao. Naam. Eze voti zo yizo, raka ufikiri ka zo voti, kapvatsi dhwamana yaka udjitayarisha uka Asumani no wandru wahahe, zila nde ze twabia wadjoka uzifanya. Eza 2019. Za 2019. D'accord. Kapvatsi, wala kapvatsi usiku inga udzima, raparo kantsi, rafikiri, ndrongoo hama nde zila. Hadja hafanya zila, kapvadjadjiri voti, rien. Harenge hende zahe, hende hadjihantsi yapvo. Karidjashinda rafanya ndrongoo, mana karidjaka radjitayarisha ufanya zindrongoo, no raka uladhimu rizifanye, Asumani hakantsi yapvo. Rangu usiku uwo, ramba ka Asumani tsi raisi wahatru. Sha pvo ratsanganyiha pvwadzima rakubaliana, ngamwambiyo wandru wao, watsodjuwa traître wo mndru hindrini. Wamiche, wamiche, mimi, Razida, ndinarenga affiche, naikaza harumwa le gari lahangu. Emakati yala mwamboha ze voti, mwamba mboha ze voti. Tsuka ramba, wandru tsi piya warambuwa ka kapvadjafanyiha voti hata Asumani hazikubali. Sha wamba mdjina mbule makiesi. Non, non, Asumani hazikubali. Yo nde mana hadja mwisoni hunu, harumwa ze ndrongoo zontsi piya. Ok. Tsambe karidjina mbule makiesi. Embapvi yanambulwa, Ketsu équivalent ne mbapvi yatsuna mbulwa na pvo toujours yakahundwa mbwa Mahamudu. Zo ntsu ziredjei dingoni. Ok, ok, nari avance, nari avance. Basi wami tsende narenga kartasi nakazo gari ni hangu laka ulenga harimwa entsi inu kamili, nandzi yakaya Asumani tsi raisi wahangu, etsi ono ndopvi yansaidia harimwa ze ndrongoo izo. Kapvatsi. Kapvatsi. Haina mndru yasaidia Asumani ngarimdjuwao he namna ikao ndo yamsaidia. Sha. Yapvo kapvatsi wonesa ka wala mndru afunga tsiwa. Ila tsi aya ya Kur'ani, tsi nde yasiha. Ula tsi ndo mswahafu, au? Ila tsi aya ya Kur'ani, ula tsi ndo mswahafu. Tsi ndo wadjaka upvaha tsi wandru wao na Asumani. Iyo fikira. Après wadja wabadili, waonuka pvala wafanya nayi. Yapvo wandru wao wadjitrahise. Non. Question ni saka wadjitrahise. Waloleya warambuwa. Basi, ridja ramba ukana Asumani, ze mbio rizendao piya nge ladhimu le 26 mai 2021. Rimtowe za nvu hau za wema. Nge ladhimu yarohe. Ido isha mndru na baka udo siku baka utulivu harimwa entsi inu. Zadja zadjiri yapvo hindri. Le 26 mai 2021. Asumani haroha. Tsuwo inge pvanu raisi nge pvanu wahe hata Komori. Djehundre leo. Naam. Karidjashinda rafanya ndrongoo. Tsi ndo karidja tsola uza humtowa, ngedje ramba rishindiha. Nge pvanu hata djehundre leo. Basi rangu yapvo, omkataba wafungiha, ndo wa utowa Asumani. Wo ndo mkataba rafunga. Nge ladhimu riwane na Asumani hata rimtowe. Par tous les moyens. Haina usiku ridjo djailwa rimtowe, nge ladhimu rimtowe. Na pvwadje mndru mdzima, harumwa wandru wao. Wadjo hamba ukana ngapvo usiku rakandza rimtowe, mndru fulani nda trahise yatsongeza ratsushinda ramtowa. Ezi djadje leo wamkaushiyani. Yo hasara yahao. Wo woni wahao. Mana mi ndjadjuwa ka pvwasihi aya, yasisiziwa mndru mdzima harumwa wandru kaundru raka pvwadzima. Yasisiziwa aya. Djeke ngudjo kamba karidja respecter aya iyo. Izo raka hapvo midjini hindri, wandru watsudjo shangaya. Ramba ukana bandia rangu mwaha djana, 2022, rikahamba ukana 2022, fin 2022, début 2023. Rikaundjo midjini ramba ukana kapvwana uka voti eke sharia nde shinu. Sha kapvatsi mndru asisiwa aya na wahayi, wala pvo mzungu, pvo mgudju, wadjamba namwambiye wandru mzingare le kalima ilo, mtsiparo libadili ba Mnyezi Mungu, nge pvwadzima nanyi. Ani zinu fikira mwatsuka hamba uka kapvwana uka vote ka sharia nde shinu. Fikira. Fikira. Zatsuandziwa pvahanu. Zatsuandziwa pvahanu, na mwanadamu mwendza akili. Ok. Ndo ukwa ntsi haloleya e fikira ya djana na ya leo yendje mandayi. Pvala mndru djwa handisa nyumba, nyumba, hufanywa mshindji, hwandiswe ze briquet, pvwadja fikira ndjema, udja upvuwe briquet, hwendjeza fuho, hau hwendjeza ye baraza, hau hwendjeze nyumba uyo, mana pvwadja fikira. Huono ka yo ndjema ngondo wafanya ze ndrongoo izo. Mwame ngamwambo ndrongoo wandru walizawe wa ndziani yahawe iyo. Kapvatsi pvahanu pvwadzima, mndru adjo hamba pvwaka fikira ndjema, yahandza rimtowe Asumani, ya ladhimu indje ndziani, yatsundjia ndziani, ya trahisi. Yapvo relwa kanga, samahani bwana Razida, kanga ridjaelewana yapvo relwa ukana, wowo wakahandza wafanye inu rambao politique de la chaise vide, watowa Asumani, na pvo izo nda zila mwafanya, mwatsushinda 2019, nyi wasa, emba Razida no wasa ukana ashana rendo mbwanani rimtowe, riwone ka ngudjo ribiya tsena. Sha, dubana kanano nesi yapvo tsena, mana pvo ntsuku za tseshelea. 2019, banya Asumani afanya umenyefu walingana naye, wa twabia zahahe. Sha ye opposition, wahundru mkontsi wambao CNT, Conseil National de Transition. Yo mkontsi wo nguwo. Nguwo. Haina mna ntsi pia ka nguwo. Nguwo. Riwono Mwinyi Baraka kanu hasundiswa ni kwa Mahamudu. Tsikentsi yamba indrongo tsoka uyentsi. Ok, nguo. Ok, ok, ok. Kartsuko matari mwa ze ndrongo. D'accord, narendele. E mana shindo azifanya ndapvo rahenda. Ok. 2021, 2000, kunambia 2020, ridja riwafikiana na opposition namba ukana, karitsupveha candidat harumwa ze élections législatives. Karidjapveha candidat. Yemba ndrongo rahundra pvo ratsupveha candidat hindri, kapvatsi. Kapvatsi ndrongo rahundra. Eka tsi madjitso maruvu. Emana leo, emadélégué wa Sumani walo yapvo, odo waritria harumwa sharia shi. Hau waritria harumwa sharia shema, alimuradi odo wadécidé wo ye budget hatru, istehilwa, tsistehilwa, sha wandru ndawo. Donc, iyo, tsi politiki yaka ulazimu ridunge, sha ngiyo yapvo. Apvo nge, mana mwana mwesike, swala ngeri wakati mwindji. Sha tsika, naam, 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 ani, ngamkusudi londro djo shinda waelewe. Trahir mdungano, mana tsi sha djana mndru mustaarabu. Wa opposition. Ntsudjuwa ka wala opposition, tsi opposition. Sha ngwadjikaza ka opposition. Ah, d'accord. Ntsudjuwa, parce que ziko udjuwa mndru rohoni, ezilo rohoni, zo zidjuwa Mnyezi Mungu waeshe. Sha wo mustaarabu. Enda fanya hazi harumwa gouvernement ya transition ya Mustafa Seche. Haroha, kartsudjuwa roha namnadje. Hadja harengwa harumwa gouvernement de libération ya ndo, ya Mahazi. Bahi djana ka urongowa amba kana Mwinyi Baraka na Razidjano wadunga watrahise peuple. Oui. Wambwa Kombo. We washinda hu? Washi Bimbini. Ok. Kadja shinda ambe zidjiriyo leo Bimbini. Ena mna suni hadjenda yangamiza we Bimbini, yaifanya zo yandzao, yaira nki ya nki ya Kombo. Sha ngwandze ka hari pvala Razidja na Mwinyi Baraka ndo watrahise wa Komoro. E mo trahir sela yo udja harumwa djaradja hindri. Nda harumwa mkataba ndo ufungwa mwandoni. Tsi nde namna wandru wadunga nao harumwa zitrendwa, ngamhambiyo zo ndro. Ndo mkataba wandru wa utsanganya wandru, wendao harumwa ze ndrongo. O mkataba wari hantsi pvwadzima hindri. Ndo mroho wa Sumani harumwa pouvoir. Bwana Razida, samahani, ba pvanu ni suala panda mwana, li ni suala dzuba kaikao, hoshinda rilinana we halo ntsi pia kaitsi nyangu, sha tsika handza. E pvanu, ohelwa na nyanyi wafanya fasi. No hirimu ya Mwinyi Baraka na Mzimba na Razida na Djafar Abasi no wasaya ukana nyinyi matraître. Eba pvanu eheli wa mdungani ha sharia hoka ngamwendao harumwa zehele na zintsi ndizo mwambilana, ngawena uaminifu ya ukaya iho rendao, karina uishi ya makandida wala wa harumwa groupe ya hawo. Izo ntsu zindjia udwa djuwao. Izo mi Razidja ntsu zindjia. Sha izo nadjo linda riwafanyiye zo, warifanyie zo, mana izo rika uzamba, nde acte ladhimu waifanye na kabula pvala huyilisa na mndro. Ah, ok. Emana apvasa inu ngamtsoba mna ndrongo mtiti. Naam. Le 26 août 2023. Le 26 août 2023. Rishemeleza risome djuwa harumwa masiwa yahatru mararu. Ye djuwa yo rikandza rifanye Moroni, baishe rifanye. Risheleao. Rikandza rifanye Mtsamdu, kedjafanyishiha. Rikandza rifanye Mwali, kedjafanyishiha. E sababu hindri ni, ntsudone détail tsoka uyontsi. Ntsudone détail tsoka uyontsi. Almuradi, kapvatsi hata trahison yafanyishiha. Apvo nge, mndru kadjwamba mwananya hatrahise ndrongo, raha ndo dja waswili harumwa ahadi kaudwa wandru waifunga. Parce que ahadi raifunga pvwadzima, ndo mtolwa wa Sumani. Kapvatsi pvahanu pvwadzima, ngamumdéfier mndru wo udjo kandza ambe tsoka uyontsi. Udjo amba ukana ahadi raifunga, ramba ukana ngarifanya ndrongo fulani rimtowe, kaitsi pvahanu. Yapvo bimaana ribuwa ze ndzia pia za upvira, ili rimtowe. Ze ndzia pia zibulwa. Donc, eka leo mndru hadja ngwandzo yarenge politique raifanya 2020. Eka mndru ngwandzo yarenge politique raifanya 2018, harumwa sharia ne madéputé. Yambe ukana nde politique idjoka utowa Sumani. Badi ze ndrongo zo ngamziono ndziro, ok, eba wotsi nde atrahise. Ok, mana peuple kwatsulinda ndrongo itsoka uyontsi, mana peuple kwadjafungiana na mndru. Kwadjamba ngwandzo waone Mohamed Ali Soilihi harumwa uprésident wahe ntsi inu. Kwadjamba ngwandzo waone Razidja harumwa uprésident wahe ntsi inu. Kwadjamba ngwandzo waone fulani, wamba ngwandzo waone Asumani yalawe, he adhabu mbi ya itriya harumwa entsi. Bwana Razida. Abwenge. Naam, naam, ngarendelea. Yo udjo hamba Asumani yaendeleye, yakentsi, ba ngudjo ka uroha, hawonese vuhaya. Ba ngudjo ka uroha ba kapvatsi crédibilité, ba hari mndru fulani kadjenda harumwa zivoti izo. Ndrabo, thumma ndrabo. Sha ngamwandzo nifanye mna observation mtiti harumwa ze ndrongoo zo djo beri mwa le suala hili. Izo ntsohelewa, ndo ko wanama wandru wadjina wao wavumbuwao yapvo, washanje ye cible. Ewa. Washanje ye cible. Cible yao tsi ndo ka watowe raisi Azali. E cible yao tsi ndo towa Asumani. E cible ya wendri. E cible yahao waattaquer na mndru udjo kamba ngondo harumwa ze voti. Enda mwangaliye bo Ahmed. Yapvo ngwasaidiao raisi yabaki. Yo yabakisha pvo juger wewe. Yabakisha pvo juger, mama bo izo ni constater, ngamhambiyo. Parce que qui dit rien consent. Ngamhambiyo zo ndro. Naam. Enda mwangaliye. Haina mndru ko djidja ika pvasa nungure mwa Asumani. Eka harongowa wandru ya wavumbuwao ndawa. Nde mbaizi ya ndrabo ya Asumani. Razida no wananya. Kwishiya, baidi mwana zo nwenese. Ya ukaya pvo, ngwahaliya wa Asumani godjoro. Sha ngapvo ndrongoo ndzima, watsosubuti wazamba, bo Ahmed, ze ndrongoo izo. Ndo ka Asumani kadjaka udjilinda ne réaction inu rika undo rifanyao. Ok. Asumani kadjaka udjilinda ne réaction hamba ka apvasa inu ngarendao rashindane ndasi nawe. Ngarendao nde rawane ndasi nawe. Yeze mvume, ikao ndo yaka uzibaliya piya mwaka uziona harimwa entsi inu. Leo, Fatuhu no wananya ngwao mdjini fulani. Leo ngwao mahalani fulani. Leo ngwatsindziwa mbuzi mahalani fulani. Leo bahati mwanamshe hangu. Ngonelewa hamtsindziya mbuzi hunu Moroni. Mwanamshe waho ndo? Mtsutsaha zidjuwe, tswambia mwanamshe wangu, wandru watsiya itswa ngwanidjuwao. Ngonelewa. Yo ntsi ndjiya, mkadjideya. Mtsovumbuwa ba. Nadunga mndru ngudjo datsahe ya djuwe. Ngonelewa. Wamtsindziya mbuzi Moroni. Wamrende kado demi-dieu. Erangu mwaishiya, bo Ahmed, unambiye ba nyi ma journaliste. Erangu mwaishiya, mwaishiya. Namba ukana ngarendao rende ramwa affronter. Eze nvu zahao zendjeza hau zipvunguza. Zipvunguza, ntsulinda raposi ndo tsuka uyontsi. Kutsu iona mbapvi hanu hata wadisa randzi siku ila. Leo ngamono andjabu, leo ngodjo ishiya mndru adjamba ukana, tsizishiya mwana mazamba djana, hau juzi. Naam, naam. Ya ukana, hata pvasa inu Razida mba kapvatsi candidat. Izo kweli, izo ndrabo zila wendji, pvo kutsi zamba ndrongoo. Tsamba ukana ridhwaminisha parti ndzima. Wende waritole candidat, mana si karisa harimwa royaume. Ngarilindao wareleshe candidat, ridje rimbahare. Yemba mbawa ya ndrabo ya Asumani, e candidat wa hao ndo. Kwatsushinda hata uzamba. Candidat wa raisi. Ndo, kapvatsi mndru udjuo. Harumwa izo raisi Azali ngadja zamba. Karitsudjuwa ka Asumani nde candidat hau mndru ndo adjina. Apvo nge wowo, ngamwelewa hau ngamdjelezo na Mnyezi Mungu ngudjo djaanliya ka ngamdjitrompe. Ngapvo ndrongoo Mnyezi Mungu ngudjo djaanliya ka ngamdjitrompe. Wandru wadjikazao. Uka wo wandru waume wahe ntsi inu. Wo kwadja trahir peuple. Wende wadungusira mba ngapvo ndziya tsenu ya humtowa randzo rimdunge nde ramtowe. Watsongo hamba izo wandzao. Hata tsi nde ze ndrongoo zalingana nao, ngwambao, ngwatsongo attaquer wala wandru wamba ngwandru wane na Asumani. Apvo nge wandru wao, ngamhubuliyo ni nyinyi, mwahukumu, sha mi ntsu wahukumu, mana tsamba ndrongoo, tsamba ntsina udjibu mndru yadjamba, ukana ye ngwano na Asumani. She ya ndjabu niyo na uhindri. Kwatsuvumbuwa Asumani, ye ntsi yahatru leo kapvatsi sukari kudja waishiya wazamba. Ngaridjo udja iho. Ye ntsi yahatru, ntsi sa nzidjo atoka tudjoka udja mtso zamba. Ye ntsi yahatru Asumani hayirenge kutsuangamize mapesa namna kaundru adjoka handza, kwatsuzamba. Ye ntsi yahatru idja kapvatsi mwenje. Ye ntsi yahatru idja kapvatsi madji. Ye ntsi yahatru kapvatsi hata mba ndrongoo iliyo. Tsuambia juzi tsipviri, pvanu pvasa inu ka uladhima niso changer mandjini hanyu. Na mdje mrudise ze ndrongoo kaundru rala, tsuamba kana tsika uhula Fervex. Yahe mwana hangu, Fervex yo mndru akahula ha 350. Eka mde hundru farmasi nge uza wale 450. Basi juzi tsile tsika hula tsihulwa 1200. Tume. 1200. Ngamhambiyo zo ndro. Apvo mwambiyo mde farmasi nakauhula, nde ila farmasi ya pva uso pva Kalfan. Mndru atsidjo amba izo ndrabo, mndru natsuenda apvo yadja nambiye leo, ye prix. Ngiyo 1190. Yo 1200. Bwana Razida. Donc, apvo nge, wandru wabayao. Watsongoka montsi mbili, Razida montsi mbili ndopvi, ngamfikiri bwana, kamredjeze roho zeloni, mwadjuwa ke cible riloniyo, Asumani, mwaratsi ze ndrabo. Mwarelesha pvanu ngarimlindaoni, pvanu si ramba ngaridjo msaidiani. Na mtsosiho ndziani rimtowe esho ngashilo harimwa entsi shinu. Basi ngaridjo hima, ridube, isi ndo wa mwando ridjo utrende. Sha pvo enge ritsi uda, ika udja ngo nusuka, epvanu kaonda ka candidature yahao, apvo ngwadjitrompe, mana apvo ngwatrahiso wa Komori, mana nge ladhimu rikena candidat mdzima, eke objectif yatru Asumani, basi isi karidja tadja mwe ya hadjira ile ngarimwa Komori, ramba Asumani nalawe. Juzi ramba nalawe, leo ngarambao nalawe, ngapvo ndziya tse inu, yasi udjuwa ripvire, ngarido raipvire, ne iyo, ngandzo wandru wadjuwe ize ndrongo ndrondro. Pvanu eka wa Komori kwadja hima. Eka wa Komori, maraya wa Komori. Kwadja hima wadjaye bulletin hawo wadjo itowa. Na watsilinde ukana, hari wandru wararu wadjoka uka harimwa madhwamana ya opposition, ye candidat ne wadjoka ka directeur de, waudu wadjoka utsoko shinda wahime, udjoka ushinda hime yatowe Asumani, le peuple comorien, apvo enge sababu tsenu ngaripvehao, watsikentsi wadwaba ngwatrahise wandru. Bwana Razida, marahaba mendji holiho ndele djawabu pvanda mwana walitowa harumwa upande wahe wala mwambao ma intrus walio harumwa ya opposition. Sha Razida, haina usiku rubabusa wo ye suala El Maarouf yoke handza irantsiwa. Sha leo ngamrenge Shabani Ozizi. Razida, uparo trende El Maarouf. Razida, hwambwa ukana horohe El Maarouf hubwandaziwa hutrilwa harumwa shiromani. Yapvo ngawe namba expérience ntiti uidjiwawo harumwa le daho la El Maarouf. Hwambwa ukana scanner yaka iho wende wairenga. Pvanu ngarendao harumwa phase ya électorale. Karina udjuwa humbamba ningu wo leo, il faut wandru wadjuwe ze nature zahe ma hommes politiques wa Komori. Bwana Razida, Azali Assoumani ngena chantier, ba iko anyinyi ngamwambao ula djumba. Endrongo tsi nyumba, izo ndizo mdungo usamba. Endrongo, ba hata pvahe kazwa wetoli, baadhwi ya hanyu wambo zila ndrabo. A Razida, ne séjour yahaho ntsudjuwa ya ntsu ngapvi waifanya El Maarouf. Ne mbe expérience ntiti uloniyo ya El Maarouf. Ngo amini ya ukana pvale za, ngo udjo subutu wambe pvale Azali habewa, ho unda le djumba lila. Epvanu izo wa Komori wambao na Razida wa El Maarouf. Kweli au ndrabo? Bwame, mbe she suala iyo, sa tsidjibu kado shihina djana. Hatima wa Komori waleme wa huishiya. Tsizamba ndrongoo kana kawadja paro ka scanner l'hôpital El Maarouf ya djomba irengwa ipvehwa Maore, hawu ihuziwa pvahanu itsoka uyontsi, izo ndrabo. Sha wakati article yalawa harumwa Al Baladi, ngami Farantsa, apvo na roha apvo, na yona entsu ya pvili ntso hudja, apvo na hadja tsidjibu ho gendarmerie, ya nrecevoir ho gendarmerie yo hambwa Major Djibaba na Mustakim. Tsamba tsika udja hunu gendarmerie bapvo aroha article tsenu harumwa Al Baladi, mndru djo isoma nguono kayuvumbulwa pvanu ndami. Basi, ye enquête wamba izo kweli ribwe enquête sa ila wiyo. Rende hata riwaswili mahalani kaundwa ladhimu ze ndrongoo zise. Wandru waelewa ka shombo Amadi sho kadja paro dja Komori. Harumwa ye projet yahe, ndini wa mkataba wa Chine, ayi wa Inde na Komori, harumwa ye télémédecine. Tsizionesa. Basi yapvo zawaswili harumwa ye daraja iyo, wala emndru yafanya article ya ipveha Al Baladi, leo nge directeur général mwa Komori kabla mwa Ibrahima Mze. Ah, ok. Tsende wangu, tsende tsiwande e gendarmerie, ndamwambia ka ngarandzo utowe article inu, pvapvo tsena, ufanye uonese ze ndrongoo zinu. Ola Ibrahima Mze, wayi, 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 hakantsi, haifanya, hanlave. Sha wa Komori, izo wako handza wazingare, wotso zingara, mwenge sa tsi udjibu. Naam, sha ngamdjo harumwa suala muhimu. Naam, ngarendele. Ngarona ujumba, ko ngaramba ungalidjisa urale djahisa. Naam. Sha ilazimu wa Komori wadjuzise ndrongoo ndzima. Hau sisi. Haila, hauna beka na haudjibu harumwa expérience yangu kaundo naihundra omwaha na ufanya l'hôpital El Maarouf. Ngamdjo subuti nizambe ndrongoo, wala ntsina hamba hunyanyara, ngamwambo kana Assoumani, hafanya turu na pvwapvwa, shila shikwambwa pvwapvwa mtuzi. Pvwapvwa mtuzi dje? Kamakini. Ok. Pvanu lapitali ndjema, harumwa ye dunia kamili, tsi djumba kuu. Lapitali ndjema, ndo wanadamu waendesao ye lapitali, nde équipement iliyo harumwa ye lapitali, nde zindru za lazimu harumwa ye lapitali. Basi ngamwambioni kana tsika wona taabu ndraru harumwa ye lapitali El Maarouf. Harumwa mwaha na upvitsao. E taabu nkuu ya handani ya hangu naka huiona haina usiku, nde problème yahe madji harumwa ye lapitali El Maarouf. Ok. Iyo nde ya mwando. E taabu nkuu ya pvili nakahuiona lapitali El Maarouf, nde taabu yahusu wo mwenje. D'accord. Kadjaka uniruhusu nilale nisiuhe harumwa eze ndrongoo izo. E ndrongoo ya raru nakahuiona harumwa e taabu, ndo mdjibaliyo waho wandru, yaani nde ramba nde matwabibu, nde ma infirmier, nde la wandru hazi waladhimu wadjibu ye mahutadjiyo. Basi ye yane, nde ze équipement ikao ndo zirumishiha harumwa e lapitali El Maarouf. Basi ze ndrongoo nne izo, eka ngizo harumwa lapitali ilo na mafuho mararu. Mararu. Naam. Na eze ndrongoo za uhantsi wandru. Wandru wontsi pia wahundru ze ndrongoo za ladhimu, basi lapitali yo ngedjo ka nkuu, hana le djumba kuu lila. Apvo ngezo mi nakandza nambe hindri. Ye solution hindri? Pvala mtsidjuwaze eka lapitali djumba, e lapitali iliyo harumwa she isiwa sha Ndzuwani yafanyiwa ne mashinwa, yo nkuu pvayo. Idjisao. Idjisao. Naam, naam, naam. Yakana ze équipement zontsi pia. She mba yezi ya dhwalimu inu ilo harumwa entsi inu. Watsona fikira tsa utsi uhinyifu waho wa Komori. Wende wayangamiza. Kwadja ifikiria. Eza na kazitsi yapvo. Izo kadjasa zaola. Izo ziwolo. Kahutsi matwabibu. Una be izo ndrongoo zo kwadja zifikiria. Asumani hakandza ina mba indru yafanyiwa ni Sambi ni Ikililu, tsi ndawo tsi Sambi waeshe. Ezindru zafanyilwa ni Sambi ni Ikililu, Asumani atsujo kandza towe fatiha zindru pvo ndopvo tasi, brrr, zisankadiha. Adjambe kala mafitsi nde yafanyiwa. Apvo nge, nde djumba linu ngarishukuriyao Mnyezi Mungu apvo liwahao. Sha indrazi hindri ha ukweli. Elazimu lifanyishe. Mimi ngamtowe ndrazi. Tsoka manga risipvana ure mabahi. Ilazimu le djumba lila lifanyiwa hama ndezi Aga Khan zilio Nairobi. Hama ndezi Aga Khan zilio Dar es Salaam. Wakomori warudiyao, amtufu bwazila Wakomori warudiyao. Hama nde lapitali nkuu ya Bushini, mi ntsuidjuwa le dzina. Ngonelewa? E lapitali ila, ilazimu ike semi-privé, hau semi-public. Yaani, pvwake wandru wadjo endese lapitali, pvwake le funvu la sirikali ke nde le djumba, nizo wadjo shinda wa accompagner, sha watsahe matwabibu wo pvondze, ya Aga Khan, ya Nairobi, na Dar es Salaam, iyo tsi wandru wa Nairobi, bahi dwalo yapvo. Haina mwezi pvo udja matwabibu wako ula Angleterre, pvo udja matwabibu wako ula Inde, wadja pvo wa exercer wahundre mba indro yahao, eze équipement ngizo yapvo. Donc, apvo nge, ndrwa hundro uno nwahe wa lazimu. Apvo nge ele djumba lila, eka Asumani, ha Mngu hadjaanlia, mana ngamdjo kana shinda litimiza hata djo kantsi. Sha eka Mngu hadjaanlia sisi ridja harimwa e pouvoir. Eka Wakomori wariniko aminifu. Kamna ufanya djayi mwaita shonga. Isha izo na mbaba utso sele mana sala mtsamba lito. Hangamiza ila. Hangamiza sha kana ufanya mbani, mana we dhwalimu. Sisi tsi madhwalimu. Okay. Ngonelewa? Okay. Donc, we imweka uno haya si wona haya. Okay. Yo ndrongoo mbili za tafauti. Donc, apvo nge izo sisi ridjo ufanya harimwa le djumba lila. Ngaridjo utsaha matwabibu wo pvondze. Rangu Inde beaucoup plus, mana ngamdjuwa ukana e technologie ya Inde, harimwa utwabibu ngiyo ya hadju. Ngaridjo enda harimwa Inde, rafanye mkataba, wadodja matwabibu pvala, wodja ufanya hazi, wohundre shahao, yentsi yehundre shahao, na yentsi idjoka hundra hande shahao, handa nindini, ndo unono hana Wakomori, waziye watsipashiye. Ndo unono waho wana Wakomori. Ngedjo apvo ngiyo na prix ya ulipva. Sha kena ukasawa hanisa mndru ende zahu Dar es Salaam, hanisa mndru ende zahu Nairobi. Ngilazimu pvwake wandru, pvwake service spécial ya wa entretenir. Mana ngaridjuwa uka ezi nongonewao, zambwao ho ndziani, ketsina mana rizambe, mana ngizo ha udziro. Donc, apvo nge, uka le djumba like pvala, helila, ngilazimu lihundre ze ndrongoo za lazimu. Na yapvo ngilazimu wadje wandru wadje wadofanye hazi, na uforma wana Wakomori. Sha pvala wamba izo mengoni zo objectif walo nizo. Zo kartsudjuwa mana ila ngende so sans plan. Upande wahe madji, mwana marazida rifanya visite harumwa le daho lila, ho dingoni hula ngapvafanywa o château spécial, ikawe nyumba ila uyo etoli nge, pvwenya mvua ndzima nge tsungo udjaza. Yo ngwatsongo hamba. Okay. Ye mvua ngenyao ndini hata ndi. Ndi hata ndi na tawa, apvo ngamdrongeza kama, ngapvo tsuka udonya mvua hena usiku edjaza she isima. Neke she château iyo, pvala ngapvo isima ihuu, shindo lapitali rangu hale. Bahi e madji yaka ulazimu yarumishihe harimwa e lapitali ila leo, eka itsohisa, harimwa ze étage zila zontsi pia. Eka pvo ndo wandza pvwarumishihe madji mbapvi titi, harimwa usiku, harimwa besoin ya lapitali, basi nge ladhimu ike 500 mètres cubes, yaani ritili 500 usiku. Isho isima ihuu, isho isima ihuu, sho tsi isima ititi. Donc, apvo nge ladhimu e madji wake namna, wandru wahundre madji pvala quotidiennement ke usiku. Namna ikao wenge watsohula mabeni. Ok. Yatimizi 10. Mana ketsu ladhimu wadaba ngwahulao madji. Mabeni yatimizi 10. Heni wakati atsudoro henda vuvuni, yende renge madji yo hidja heni wakati. Ula ngu ndjiyo na ula iroha. Ula ngu ndjiyo na ula ngu roha. Kadja djotosha yake suffisamment. Apvo ngazo wake pompe nkuu, ido heze madji wasula mwa pvanu ngontsi pia. Donc, o mwenje, wo tsi mwangu. Ika ulazimu ke lapitali hama nde ila, ezuma zilo pvo dju pvala zontsi pia, ike pvala zila zidja ma panneaux solaires. Ilazimu ke pvwadja ma panneaux solaires, harimwa endrini ila yontsi pia. Namna ikao wandru wahundre capacité sawa sawa ne capacité iliyo harimwa mdji wa Fumbuni. Sha tsi nde namna iliyo harimwa mdji wa Fumbuni. Naam. Mana yo mwenje wa mtsana bahi. Nge lazimu kena neze batteries za lazimu, ridjuwe eka ngari reproduiseo dans les 3 mégawatts par, harimwa lapitali ila ya solaire, rike sûr ka au moins ngapvwadjoka énergie djoka pvo en permanence. Imaginez mndru atrilwa harimwa ascenseur pvala, yende ibloqué mana kapvatsi mwenje. Donc, e lapitali, yo nde mana namba ukana ila Asumani ayihundru hapvo pvwa mtuzi, watsina étude. Yonesa utsena kapvatsi étude, donc e lapitali ila ika ifanywa ka maha mili. Isangiwe na maha mitsanu. Covid isa ipvo hari itsambaze le shirika. Kushiya, inde namna wandru watsona capacité, inde namna wandru watsona maarifa, inde namna wandru watsona ndrongo zahao, inde namna madhwalimu, eka ngwa harimwa ndrongo, wotsodorenga ndrongo ta sababu nde shatsongeza na tsushinda nafanya. Iyo hama ndapvo leo, rilio pvanu, udongo ishiya wandru wamba ukana, kartswenda harimwa ze voti ba Asumani asa hazirenge. Ula ufenya. Ah, ok, ok. Ula ufenya, amwambiyo. Basi wo ufenya Asumani yadongo urumiliwa Komori. Yadongo amba pvwaka Covid. E Covid yo hisa hale. Leo maesha yendjeza Komori parce que Asumani ha conservé vie yahe Covid. Ok. Na pvo yo zibadili harimwa dunia kamili. D'accord. Donc na retse mafitsi, ba yo ketsina mana. Donc apvo nge lapitali ila, itsirenga ya swarafa, yahe ntsi bahi, neka harimwa swarafa idjo tsanganya na wadjeni, ili pvwadodja madoktori pvala hena usiku, ili ze équipements zontsi pia zike pvala, watsike uwade mndru atsushinda yafanye test yahe pvala, reka radio, reka IRM, reka scanner, reka peu n'importe. E analyse zontsi pia zifanyishihe pvala, mndru ake sûr kenda pvala, nguhundro unono wahe katsina besoin ya upashia, na ne twabibu wa humopere, ngudjo hundra pvala, harimwa ze ndrongo zontsi. Wao ketsi obligé watsoka wa Komori, wandru djo wafanya tsabeze Aga Khan, zila ngazi fonctionner uhedi ila, na wandru wado tayarisha na wa Komori, ok, wadjo warenge ze dhwamana zao. Marahaba mendji bwana Razida, holiho nde djawabu yaho waitowa harimwa upande wahe l'hôpital El Maarouf, ngaribakisha na suala dzima kabla na isubayo mpango, nde suala yahe maesha madziro ikao haina usiku wa hasha, e décret, au rambe e degré, au ye nuktwa ya uheya daraja ya maesha madziro hunu Komori ngetsuhenda. Makati yanu mwandza budja wa sukara hahatso, madji hahumu harumwa e ardhwi, ko yadjo hamba o mwenje ngasi harumwa blackout. Ndapvala hema Amerike, total, harumwa yentsi. E Itsandra risa ngaritimizo mezi miraru mine. Wao ndo walona ze moteri kwatsudjuwa mwenje ufanana hindrini. Eka isukari huibahatisha ngiyo maili, maili na mengo mitsanu madjana mararu, ba mi juzi tsihulu mikoba mili tsibele mdrumshe hangu, kilo kilo, ha 400. Epva nde heli no atandi. Enyinyi mdaiyo mrenge pouvoir maudu. Ho mwano neze tabu za shahula zinu, na hunu ye ardhwi ye yindji hunu Ngazidja, ngiyo vacant. Ngedjalimwa. Ye ardhwi yahatru ngiyo na rigidité. Ye ngaritsungo djo baki hena usiku ye sukari tawe. Haina usiku ye ntsohole tawe. Haina usiku, ele shawiri hindri, ili riwane ne maesha madziro ikao ya dungu, e mwana Mkomori, haina usiku. Bwame, amhambiyo ngarisina takriban mezi mili miraru. Tsimwambiani kanga madjini ndji djo pvuza harimwa entsi. Neka mndru ayihundru ngedjo kandi. Eza djiri hindri. Wandru wadjuwa welewa ze ndrongo. Eza djiri hindri. Bana eza djiri tsi zindji. Asumani dhwalimu, hambiye ministre wahe finance wahahe, ya uka nge ladhimu rihundre mapesa ndo pashiha ina usiku, mana ngami président wa Union Africaine. Na ila dhwamana uka nge ladhimu entsi yahatru iridunge, rialimente. Pvahe waziri wahe ankiba, ne waziri wahe mali, wapare ma commerçant lo hunu, wamba ngarihezao ze ndrongoo zontsi pia. Ishiya. Naam. Ngwahezao ze ndrongoo pia. E ma commerçant wambia ukana, eka ndo andza rifanya hedi ilo, wakomori kwana shinda hule mba ndro fulani, wamba yetsi affaire hatru. Neka rimhezizani na mtsoheza, ridja rizamba pvanu, e wakomori warishenzi, warua. Apvo nge inu ntsongeza yahao, wo ndo watsongeza ze ndrongoo zinu zontsi pia ziheya. Ngwadja andia wadja warenge poro, waipva mndru. Yapvalwa yo ndo. Yapvalwa yo Jahalani. Ewa, ah, ok. Jahalani yapvalwa eporo. We yetsotsi nyesa mvua. Hapveha djuwa. Hapveha upepvo. Hapveha baridi. He namna kaundo yandza. Towe meli inu, hatowa. Ngodjuwa meli kaindjiya pvala ngelipva riali ngapi? Ngelipviswa riali ngapi? Waheza. Henu wakati déplacé pvala ngelipvisiwa mapesa. Na hale ika ulipviswa kado ndzima. Reka pvafulwa remorque, reka pvadjarumilwa remorque. Reka ifunga tsane poro, reka kidjafunga tsane poro, ngelipvao mapesa. Wowo wendjeze mapesa, ili mapesa ndo ndjiya. Ngaenda onda hupvi ntsu ndjiya, ngatsunga nda usoni mwa misafara ya Sumani. Ya hina usiku. Yenda harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Donc, apvo nge, wowo, ye hamu yahao, Asumani no uveke wahahe, wa udo pashiya na usiku. Engudjo kaka pashiyaje na inge raisi wahe We raisi ye mndru atsushindo baliye ntsi yahahe Komori randzi atsushindo ibaliya. Wadja wazamba pvanu kushiya pvanu mpango unu rwandisa juzi. Naam, naam, uziya. Naam, naam, naam. Emana wauziya hindri. Emana waziyo mpango unu juzi hindri wewe. Hamba Wakomori waishiye. Problème ya connexion. Problème ya connexion, hamba isha tsongeza. E telefoni zimiha. Apvo tsiyo problème ya connexion. Yo problème yahe batterie yahawe telefoni déchargé ha. Emana déchargé ha, ndi tabu ya mwenje. Ehe, ye tabu ya mwenje, wewe journaliste. Kutsuyona. Si. Wakomori wontsi pia kwatsuyona. Ah, ngari ya shoko. Ye mana mtsongo isababisha no opposition hindru. Ele shawiri lanyu. Le shawiri nge ladhimu wandru wadjuwa twemba izi ya ndrabo inu. Yudi le shawiri, kapvatsi djirwa djina. Pvanu le shawiri, nga mashawiri mayili pvanu, harumwa ze ndrongoo. Naam. Bandja ngaridjuwa uka nyi wahara, nyi Wakomori. Owindji wahanyu, mana tsi nde kina mi tsi mhara. Owindji wahanyu Wakomori, nyi wahara. Kamwandza mfungwa, kamwandza mkoze, fetsuze hufa. Nyi ndo nyi mwatrendeze terme ila, ya uka randru za mhara kapvwende tanga. Na pvo pvo tsofa wandru iho hata ndo ba inge ndelo ridjo karundra wandru walo na madjana na shiwi hunu wahara. Ok. Nunga wandru wahara wafa hama 15. No mdjumwa na mtsini mwapvo tsena. Donc, apvo inge tsika nuhambiye ukana. Apvo mtsudjo subuti ra sondzi ya nira mtowa. Basi apvasa ni ndo baka pvo na ndera la uzima pvo Wakomori. Nde sa iyo ridjo henda riwaswili harumwa ze nyitsaguzi zinu. Ripveha candidat mdzima. Eka nde rihundru mtswenda mrenge ze voix zanyu, mzinika Asumani, aya pvo ngamkurao sa, mretsi zindrabo. Sha eka ze voix zahanyu, mnde mzinike candidat watru wa opposition. Kamdjazi protéger, nyinyi wanyu. Rahima razidjailiya za wasulu pvanu pvwa lazimu. Yapvo, ngaridjo elewa ka nyi Wakomori, nyinyi ndrabo. Nge lazimu rihime, rizinike candidat wa opposition. E candidat opposition, uwo, nge lazimu wandru wadjuwe ndrongoo ndzima, ngamdjibu manyasi mdzima pvanu yarongowa, yaonesa pvanu, yaka ngamtsongondza mtsokanyi wa Ngazidja, rantsi, wana esprit wa mafitsa manda umwanya mwaka wangaliyao pvanu, sisi karitsi yapvo opposition yahatru. Ye Front Commun karitsi yapvo. Ngaritsi harumwa pvahanu, ka ngarandzo riwaswili harumwa transition, wishiya wandru woivumbua. Ye président, e candidat ridjo mbeha, wo ngena objectif wa transition. Ngapvadjo dja suala apvo hama ndela waluzisa, ye mndru wangu djo stehi kana ustehi. Apvasa ni ngamwambo ndrongoo ndzima. Enge mi razidja. Nadjitolea namba ngarudjo harumwa voti. Enge tsika naze mwanye, djoka sasa mba ngami candidat. No ndja mba ngami candidat. Yo nde mana pvwadjo isha wandru wamba kana juzi na isha ubedji, hamba hata leo candidat kadjaundriha, izo kweli. Parce que ntsina ze mwanye za uka candidat. Tsuka tsidjitolea tsamba ngamdjo kana ke candidat. Sha, uka nike candidat, pvo ndeka mkontsi wahatru, wanikubaliya nike candidat. Tsofikiri kapvo ntsu kantsi nike candidat ha ubedja. No, ndiko mkontsi wahatru, wanikubaliya nike candidat. Ili riwaswili madjaraja hindri. Riwaswili madjaraja ya pouvoir idjo ka harumwa transition. Maha mili. Redjeze eze institutions zahatru zinu. Yo nde mana baka ola mustaarabu wa politique ola mbwa Kombo. Ngutso amba redjeze eze voti Ndzuwani. Ipvanu izo ngadjoka pvo redjei na Sumani pvanu. Izo ndrabo, pvanu hata 2029, hazamba Ndzuwani, hamba eka mkubali mundrende ba, mnike nationalité ya shindzuwani, apvo 2029 mndru ndjoka candidat Ndzuwani. Kombo kutsuzidjuwa izo. Izo Asumani hazamba Ndzuwani. Izo kadja zamba Ngazidja. Donc, apvo nge wandru watsidjinike twamaya, wandru wangamize ntsi inu ha ubuliya Asumani afanye izo yadjoka handza. Donc, apvo nge, iyo pouvoir ya transition ili redjeze e sharia shinu, he namna kaundru wa Komoro wadjibwa nisho. Awe swiru kaka mnanda mwadjibwa nendji zimwendelea. Mimi. Ok, ok. Tsina udjuwa urenga e amana iyo, tsizamba pvanu juzi. Uishiya zo ndrongoo nahamba. Tsamba Said Mohamed Djohar, Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu, hakahimilwa ni shama shambwa udo udzima. Isho nde shambeha président harumwa entsi inu. Basi baanda hakantsi uraisi, harengo udzima hawafungwa watra prison. Wakana hakida wapvi Djohar, au udo udzima, ntsudjuwa. Mimi rasida ntsuzidjuwa. Sha ngamweshelewe e kiswa iyo. Ze docteur Mtara Maesha, ze ngono, ha? Wontsi pia, e groupe ya hawawo, wandjia prison. Umari Tamu, na wontsi pia, wandjia prison. Na udo wapveha Said Mohamed Djohar. Ridje harimwa pouvoir ya sa tsena. Nde pouvoir ya Asumani, mana ntsuvumbuwe ya taki. Tsi maîtriser ndrongoo ze ndrongoo za kaudjiri. Naam, naam, narendelee. Asumani hadja kantsi. Ehe. Hadja kantsi. Shwambe ha Asumani tsi wakade naye. Mone ze ndrongoo zadjiri zontsi pia. 2002 apvo yarendeha raisi wahe ntsi. Ridja rihimiliya Sambi. Wandru rahimiliya Sambi, pvala juzi ya Abdallah tsimwishiya kavumbua urulwa wandru, basi bo Abdallah ngamzambo pvanu nondo, wandru wala wontsi pia wavumbua, kapvatsi yaka Sambi harumwa ze voti. Apvo mhondjezo upande uwo. Kapvatsi yaka Sambi harumwa ze voti. Sha wo ndo wahundre maana yahe yezi ya Sambi. Huzipvirilia mbapvi juzi, huzipvirilia mbapvi juzi. Basi ngamzambo ndrongoo. Sha Sambi yadja harumwa ude nando. Namde mwatsaha mkataba ho dao nao. Haya, ridja harumwa ezi ya Ikililu. Wadja ikundi sha wandru. Mana wa Komori wanu wandru wandza wamba indru wahula ukwa kinaya. Wanu wandru wandzaya. Ntsurudi. Ntsurudi, zo nde ze kweli. Hayi. Wanu madja mandza ndzaya. Ntsurudi, harumwa eza kweli. Mimi ntsufanya politique ya ndrabo, j'ai fait la politique autrement. Ni oser nambe za kweli. Wadja wa créer hari les amis du président. Warotsa wafanya ze ndrongoo zontsi pia. Donc, apvo nge, ok, ok. Wodja nihwambiye pvanu. Asumani weyi haredjei. Esha tsongeza Asumani yaredjei kapvatsi mndru yadhwani ka Asumani. Mndru yatolwa ha gugu, yapvitswa dirisha noru ha Beti Salama. Kapvatsi mndru yakambuliya ka ngudjo kapvo redjei. Ila kanda harumwa ntsabuho 2016. Hadja hundre bahati, hahimilwa ni Sambi. Ehe, e Sambi nge dahu. Ayehwa. Asumani hamtriya prison mwiye. Tsizamba rangu siku ila. Asumani amwiyeha, hawe mahakama ndo ya Asumani amwiyeha. Sambi hamba hafanya matata kwishiya yao mafitsi. Yo, wandru tsi pangwa raisi zidjuwao. Lofunga mndru wa mahakama ndo ya kwishiya amri ya Asumani. Ngonelewa? Ye amri ya Asumani, kapvatsi mndru djwamba ze ndrongoo zontsi pia. Wala ratsuka exécuter zo wakahambwa. Ndrongoo zontsi pia. E raisi Azali mwono mahakama. Kwishiya, rantsi izo baitsuka hama apvo ngwaramba ndrongoo za. Ok, ok, pvanu wa Komori ngwarudunga pvanu tsika manga ritsabuhao. Ok, warotsi pia ngwadjuwao. Sababu ya ze ndrongoo zinu zontsi. Donc, apvo nge odja pvanu ndje nihwambiye, bo Ahmed. Ya ukana, e candidat wanyu ngudjo respecter ze ndrongoo izo, mlinde candidat udje umuzise. Sha mimi razidja, ngamdjo hima nkode na ndjaru e mndru ya respecter ze ndrongoo izo. D'accord. Tsina mi tsido trahisse wandru, mi ndjana kinyu. Apvo nge ngaramba wo ndrongoo, hauredjeza harumwa ze ndrongoo izo. Nyi wananyasi, raminiyo ka nyi wananyasi. Kamkao hamba pvanu e mbuda ulo ni Asumani mndru ladhimu rimreme mbuda mwaratsi batani. Marahaba. Ngamkazo kifu harumwa ze ndrongoo izo, nudje unambiya harumwa ndrongoo ntsi pia. Pvala juzi tsieleza ndrongoo za ulozi. Ehe. Mwana ma Abdallah kandza djana, beke pvala nguona za nicorriger, au yaeleze namna indrwa djina. Bo Abdallah kapvadja ha mlozi wa magani, wo kambwa mlozi. Kapvadja heya mlozi wa magani. Mlozi yo usisa, shiwari, hadile, upepvo, wo ndo ko usisa, wo nde mlozi mshindini. Basi ngamredjei pvala nuhambiye zo ndrongoo nusaidie, nusaidie. Bapvo yo, tsi ndo ngapvo ntsu contrarier mwandzo nambiye ndrongoo zila. Naam, naam, naam. Eka unuzi wa ulo wa magani, wo wa ulo wa mna mtsumbu, wo ko urosa panganyile, kutsaparisha mndru arosa panganyile magani, ilo panganyile la pvolewa, dje ndujuzi ya pvolewa hoka la waene. Ok. Sha kutsaparisha magani mndru ya lo amfi, ilo na mentera, yeke kiri. Mlozi wa magani, wo mndru datsaho na zitidi masihu. Mndru tsabuho. Wo mndru tsabuho. Naam, naam. Sha mlozi yo sendo bo djuhula. Basi eka hailowo, unuzi mndru arumiyao tsi ndehe na unuzi wo mnuzi mhuu. Mndru ivuriya. Eka iwaswili bavuni mwenga la waho ye vedeti, ndesa urenge she ilowo shila. Eshe ilowo shihu shila wa shivumbua. Shila sha ishuma sha, ishuma shila. E ba huirungiya bala huisinga raho ndo, ndo, ndo. Basi eshuma shila, wao nde peuple comorien. Ok. Abo relewa, relewa, relewa. Ye mfi wa Asumani. Wo unuzi ra sara mzingariliya, ndi maesha madziro, ne taabu, ya mndru hitswa, no ufunga, wasana mndru ne détail wa ndo djawelewa. Basi yo opposition wasawa djuwa kailiya, isa ili. Karina urubuwa yeshe, wo unuzi wo bo Abdallah. Karina urubuwa. Ngaridjo uvura bala tari, kamilishe bo ngala wadju. Basi kari waswilisha bo ngala wadju, ngaridjo irunge shuma shihu shila. Iyo nde wana bado usiku wa heze voti. Ok, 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 man. Mwana Abdallah. Ok. Donc, abenge tsishanga banu, weyi mlozi mshindini, nde urongo. Weyi mlozi, thumma dozi la shindini. Dozi la shindini. Dozi la shindini. Abenge bo Abdallah, owatrovu izo kweli bahari shaka wadja mlozi mdaubini mtsudjini. Kutsuri ni wondo hatru. Ah, no, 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 no. Kawadja mlozi, ok, wana, ok. Ngaridjana bahari mtsudjini, wondo hatru. Basi kamdjamba watrovu ila yeyo, shaka wadja mlozi ndini, ngalawa na ndini, mlozi nde wa ngalawa, mlozi djaba sana wadja dja waswili harumwa vedeti, wandru wako henda raya, wende namna wandru wako ulowa, tsishangaye, wandru kana nusaidia mwa ze ndrongo izo, abenge na rentsi, ba pvanu, mndru watundu wandru wahatru, ngapvo mbo ndrongoo, rangu wa mdalwa, hata udjuwa lo ntsini. Eka wafanya mission 10, hauna rambe eka warongowa dakika 20, eze ntsu za mwiso zinu piya, basi ye 19:30, razidja Mzimba Ibrahim Mohamed Soulé, tsi ndo bida lamba ngwandzo ndo wane na Asumani harumwa ze voti. Wadiwaza Asumani, wa Asumani kutsofanye planche. Nimwambeni karangu siku na banga ndo harumwa ze voti, ra Asumani, rwandru wahe wapvuha ze nvu, abenge ri kamna uripvwa ze nvu, nyi wandru wahatru, kamna uripvwa ze nvu, upvandru ramba pvanu ngarendao, no upvandru ra irosa, ri irosa, mpaka ngarikurubisha bo ngala wadju, riremeshe ilo ihuhu shila, rivure ritronga lawane, ridje ripvasuwa ndo tsi piya, wahundre mba ndo wahundra, apvo ndise mahakama djofanya kweli. Marahaba mendji holiho ndezi dakika razifanya, marahaba mendji wangalizi watukufu ikao rione ya ukana, mka ha windji, ha windji, ha windji, ha windji, ha udunga umpango unu, apvo relewa ye faida ya mpango hama nda unu relewa ya ukana ye message ika upase, rifanya ilera sha kamili sha pvuza dakika 2:30, razida rushukuriya, kapvatsi suala djumwa pvanu, yaka handze elewe, haelewa, ngarimshukuriyaoni, ngamdjuwa we neutralité ya chaîne libre ya ukana, Razali, rwandru wa razida, wontsi piya haina mndru ngena ze dakika. Mindjaha na wandru, ngutsuka bado wandru wa razida. Mindjaha na wandru. Msotrende tsidjidungu. Utsambe ndo wandru wa razida, babo kwa mwaha. Ok, ok. Watsijombo hamdu ndami apvo tsena tanu kausa djamba, kana razida hana ndo ndjaha na mndru. Ok, marahaba. Tsi hana waliya. Na kahina. Ndo wana ho waili. Waili. Marahaba mendji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala. Ate mdru mshahangu, we kadoduga siasa. Wa barakatuh. Marahaba mendji. Marahaba.